Panyk fan Tjits Peanstra. Panyk. As ik soms allinnich thús bin, dan wurd ik ferskriklik bang. Ik sjoch samar grutte swarte spinnen krûpen op it behang. Oeral hear ik frjemde lûden. Rint der immen yn it grint? En dan byt ik op 'e neilen. En ik raas, ik raas omtrint. Ik hear rotten op 'e souder, mûzen yn 'e kast, roeken yn 'e skoarstien. Ik bestjer it hast. Aansen stiet der ien te loeren. Dêr wurd ik hast mislik fan. It is grif in dief, in moardner of in grizelige man. Heit en mem dy seine nyskes, Wier, it duorret net sa lang. Mar ik trilje op 'e skonken. En ik bin ferskriklik bang. Ik hear rotten op 'e souder, mûzen yn 'e kast, roeken yn 'e skoarstien. Ik bestjer it hast. Ik doar my net te bewegen. Doch de hannen foar it gesicht. Ik hear allegearre stimmen. Slach de efterdoar net ticht, sil ik oars de polysje skilje en ris hearre wat dy seit. Hark, dêr giet de doar al iepen. En it binne mem en heit.